Bundì, Federico. Oh, bonjour, mon ami. Oh, ci sentiamo francesi stamattina. Sigûr, oggi voglio proprio dar sfogo alla mia vena plurilingue. Sai che giorno è oggi? Sì, le zornade europeane des lenghis. Vedo che siamo sulla stessa lunghezza d'onda. La giornata è stata istituita dal Consiglio d'Europa nel 2001 e si celebra ogni anno il 26 settembre. Le zornade europeane des lenghis e je une ocasion par promovi la diversitât linguistiche e cun chê incressi il plurilinguismo e la comprension interculturâl, elements impuartants dal nestri patrimoni culturâl. Qui in Friuli sono quattro le lingue ufficialmente riconosciute: l'italiano, il tedesco, lo sloveno e ovviamente il furlan. Ma si stime che inte Union Europeane si fevelin passe 80 lenghis, 24 a son chês uficiâls, 60 a son chês minoritariis. Come il furlan. E je pardabon une fortune imparâ e capî tantis lenghis. E tu, Federico? Ce lenghis fevelistu? Beh, l'italian, il francês, l'inglês e un pôc di furlan. O soi daûr a perfezionâlu. Par gno cont, tu varessis di studiâlu un pôc di plui. Eh dai, nissun al nas mestri, eh? Tu mi âs dât un ideone. O podaressin propit scomençâ cu lis detulis! Uno dei miei proverbi preferiti è: miôr polente cence nuie che nuie cence polente. Cavolo, ce n'è uno simile in francese. Santé passe richesse. Meglio la salute che la ricchezza. Ma viôt tu ce robis. Prove cumò a ripeti chel furlan. Miôr polente cence nuie che nuie cence polente? Eh, sì. Prova tu a ripetere quello francese. Santé passe richesse. Più o meno. E se ti dicessi: hai trovato pane per i tuoi denti? Biele detule, ma taliane. Sâstu cemût che si dîs par furlan? Tu âs cjatât pan par tos dents. Tu âs cjatât chel dal formadi. Ah, bene, ogni giorno se ne impara una nuova. In chest câs achì, cuant che si impare alc di gnûf, si dîs: ogni mês si fâs la lune. Ogni dì si impare une. A proposito di luna, una giornata mi han detto: lune pelose, zornade ploiose. Sâstu ce che al vûl dî? No, illuminami. Praticamente, quando c'è la luna blu, sicuramente pioverà. Con la luna rossa invece ci sarà molto vento. E se e je blancje? Biel timp. Âstu mai viodût a plovi cu la lune blancje? Mai. Âstu mai viodût a plovi cjans e gjats? Robe? In inglese si dice "It's raining dogs and cats", quando piove forte o in maniera intensa. It's raining dogs and cats. E chi me segni? Auf Regen folgt Sonnenschein. Ce robe? Hai sentito? Ah, jo no cjacari tedesc. Dopo la pioggia c'è sempre il sole. Ah, dopo la ploie al torne simpri il biel timp. Bele li. Vuê o vin metût adun cualchi lenghe che o cognossìn ben, cui plui, cui mancul. La diversitât linguistiche e culturâl de Europe e je une vore siore. L'incuintri cun lenghis e culturis diferentis nus fâs vignî voie di imparâ gnovis lenghis. A cualsisedi etât e par cualsisedi reson. Par esempli, jo il furlan lu ai simpri savût, ma a fevelâlu o soi daûr a imparâ in chest ultin mês. Bon, magari par fin dal an o rivìn a imparâlu. Dolgo je leto, ampak daljše je črevo. Che mi scusi, ma no ai capît. L'anno è lungo, ma mai quanto le budella. Ah, per me questo detto in sloveno è proprio strano. Cui sa se al esist alc di compagn par furlan. E voaltris, ne cognossêso une? Bon, il video al è finît. Iscrivêtsi al canâl. Fracait il poleâr. Mandi! Si viodìn!